abathembela enkosini, haleluya, abalinda enkosini, itsho kwezinye version, bakuhlaziyeka emandleni, haleluya. Ukuthembela enkosini, haleluya, ayikokuhlala, haleluya, phansi ulinde uThixo ahlaziye amandla, haleluya, but kukunento okumele iyenziwa, haleluya, haleluya, ukuze amandla kaThixo akwazi ukuhlaziyeka ezimpilweni zethu, haleluya. Sidinga okokuqala ukusondela kuye uThixo, haleluya, ngoba sibonile uMoses, haleluya, esondela kulitholo ukuze amve uThixo, haleluya, ngoba ebengazumva uThixo uba ebekude naye, haleluya, kodwa wazidina wasondela ukuze ave, haleluya, haleluya. Uthi sesondele etholweni, haleluya, uthi uThixo, Moses khulula imbadada, haleluya. Nawo ke ngokuThixo ufuna ukuhlaziya amandla kaMoses ukuze uMoses akwazi uyosindisa ama-Israyeli iphutha, haleluya, haleluya. Uthi makakhulule imbadada, haleluya. Amandla kaThixo awakwazi ukuhlaziyeka ezimpilweni zethu kusenembadada esingena nazo endaweni engcwele, haleluya. Sidinga ukukhulula imbadada, haleluya, ukuze amandla kaThixo akwazi ukusebenza ezimpilweni zethu, haleluya, haleluya. Amandla kaThixo asebenza kumuntu oshiyimbadada, haleluya. Abathembele kuye uThixo, ithi incwadi yeBhayibhile bayakuhlaziyeka emandleni, haleluya. Awuzwazi ukuhlaziyeka amandla uma kunembadada ezize khona esizinxibileyo endlini kaThixo, haleluya. Sithi sithembele kuye uThixo, haleluya. Sithi sithembele kuye uThixo. Sithi iBhayibhile abathembele kuye, haleluya, bawuhlaziyeke emandleni, haleluya. Bala amandla kaThixo, sithi abathembele kuye. Thina sizibiza ngoba sithembele kuye ngoba sikhonza, haleluya. Kodwa kungana amandla kaThixo engahlaziyeki kwezethu impilo, haleluya, ngoba sithi sithembele kuye, haleluya. Ngoba uba amandla kaThixo ebehlaziyeka ebengazuba khona uThixo endlini kodwa singamva, haleluya. Uba amandla kaThixo ebehlaziyeke ezimpilweni zethu besizawuzenza i-assignment uThixo asibizele zona zifezakale, haleluya, ngoba sithi sithembele ngaye. Kumele lamandla asebenze, haleluya. The reason, haleluya, ungakwazi ukubheka phambili, haleluya, ingoba kusenembadada, haleluya, ozinxibileyo. Amandla kaThixo awakwazi ukusebenza kukwimbadada, haleluya, ezinyaweni zakho, haleluya. Abafazi kaLothi zamyalela ingilosi, haleluya, ukuba zanganyeka ajonge emva, haleluya, kodwa wanyeka, haleluya. Kuthiwa waba yi-pillar of salt, haleluya, ngoba wayese-attached kwizinto zasezweni, haleluya, wayese-attached kwizinto zaseSodoma, haleluya. Amandla kaThixo akazange akwazi umqhubelekisa ngoba wayese-attached kwizinto zasezweni, haleluya. Sidinga abantu, haleluya, abazokhulula imbadada ukuze sithi lamandla sithi ayahlaziywa umuntu othembele ngoThixo ahlaziyeke, haleluya. Sidinga, haleluya, abantu abazoshiya imbadada